الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بيان دواء الرجاء والسبيل الذي يحصل منه حال الرجاء ويغلب. اعلم أن هذا الدواء يحتاج إليه أحد رجلين، إما رجل غلب عليه اليأس فترك العبادة، وإما رجل غلب عليه الخوف فأسرف في المواظبة على العبادة حتى أضر بنفسه وأهله. Bermula kata-kata yang akan datang, yaitu manyataakan obat harapan hati kepada Allah dan menyatakan jalan yang hasillah dari jalan itu sifat rojanya si hati tadi kepada Allah dan keras rojanya itu. Ketahui olehmu bahwa ini obat, yaitu roja, menghajatkan kepada obat itu salah satu dari dua orang laki-laki. Pertama, seorang yang keras di atas hatinya itu putus asa karena kebanyakan dosa atau karena alat maalatnya usaha itu sudah putus. Ujar kita sudah buntu segala macam. Nah, karena kababanyakan putus asanya, lalu maninggalakan akan ibadah kepada Allah. Taubat kada mau lagi, nuntut ilmu ampih, baobat kada hakun lagi, guru ai. Badoa tajua. Artinya urang putus asa tadi pang. Kada bulih banar nitu. Dosa ganal, dosa besar di dalam hati, di antaranya kabair itu adalah qunut min rahmatillah, putus asa itu tadi dosa nang besar banar. Nah, nang samacamnya, jadi buktinya urang putus asa itu ibadatnya, ditinggalakannya ibadat. Tamasuk aja kalau ibadat nuntut ilmu ampih, ya kah? Badoa ampih, hah? Napa lagi? Bacari ampih, ibadat jua kalu bacari tu, hah? Itu pang ampih. Batobat kada lagi, kadada harapan lagi jar Tuhan maampuni unda, dosa unda banyak ganal banar. Kadada harapan lagi panyakit unda Tuhan manyambuhakannya. Sangkaakan kudrat Tuhan itu ada batasnya. Kaya apa aja baratnya panyakit, Tuhan tatap aja kudratnya kada bakurang. Batambah kada, bakurang kada, kakaitu jua. Sabaharian kaitu. Ada nang saikungnya saseorang katatakutanan lawan Tuhan. Ni hati-hati jua. Batakut lawan Tuhan ni ada kalanya memang dasarnya, artinya tabiat mulai kanak-kanak memang jiwanya itu panakutan. Ada kalanya karena didikan lagi kanak-kanak rajin ditakutani. Lagi kanak-kanak tu rajin ditakutani, napa ada inya sampai ka tuha nang ngaran takutan naitu. Ini kada dapat jua, talalu-lalu ditakutani itu kada dapat jua. Kena sampai ka tuha inya panakutan banar. Sampai ka pahabisannya, panakutannya nitu tadi, guru, kada tahu diguring lagi. Kada tahu diguring lagi. Urang katakutanan itu kawalah guring. Nang kaitu jua urang kabanyakan takut lawan Tuhan, lalu guringnya itu hampir kada guring lalu, makan hampir kada makan, minum hampir kada minum, katatakutanan lawan Tuhan. Pahabisannya, pahabisannya gagilaan. Nah, ini mahajatakan orang tu bisi panyakit jua, jadi katakutanan tu panyakit jua. Kabanyakan kasalahan tu bisa panyakitnya, panyakitnya urang banyak kasalahan, putus asa. Panyakitnya urang kababanyakan takutan, jadinya mamudorotakan utaknya jua. Utaknya mudarat. Coba lihat ini. Hatta adarra. Inya nah, fa asrafa fil muwadzabah alal ibadah. Ibadat itu inya habis-habisan. Hatta adarra binafsih, sampai-sampai inya tu manyakiti ka diri inya jua. Sampai diri inya garing. Kada urang bagaring-garing itu ah kalo. Toha ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Quran itu kadanya nang cagar nyawa nang bapayah-payah kaitu pang, kada manyuruh bapayah-payah. Kan jadi ini munnya bapikir sorong tala. Sorong ni hidup bapikir sorongonan. Kada kawa lah munnya contohnya Nabi Muhammad, ya kada? Nang kaya apa ibadat Nabi Muhammad? Ibadat Nabi Muhammad itu ujar Siti Aisyah, qasdan, sedang. Nang kaya apa Nabi Muhammad malam? Guring jua. Nang kaya apa Nabi Muhammad di rumah tangga? Balaloco. Mbah baganti bukah lawan Siti Aisyah. Kada tadangar Nabi Muhammad tu di rumah tangganya gerang. Kadada. Munnya kadada nang contoh nitu ngalih kalo kita. Mun kadada contoh ngalih kalo, mun sakadar parasaan aja. Parasaan, parasaan lawan contoh. Amun parasaan aja batuhan rasa ngarannya. Ya kada? Amun ada contoh, Nabi Muhammad memang uswatun, memang ikutan. Baobat ujar Nabi, samanyaan panyakit ada ja obatnya, kacawali dua, pertama mati, nang kadua katuhaan. Katuhaan. Hah? Haram lawan maut itu jar kada boleh bapaik. Ba urang nang kafir nitu pang saumuran kafir guru ai. Urang kafir nitu jangan sumbahyang, jangan mamakan babi, makan nang haram-haram macam-macam nitu, urang kafir. Lawan Tuhan aja kada percaya. Sakalinya lagum mambaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna rasulullah. Adalah dosanya lagi? Han, urang kafir ta sudah. Ada nang handak mambunuh, napa ujar Nabi? Nyawa bunuhlah urang masuk Islam. Urang basyahadat nyawa bunuhlah. Wah, inya pun tapaksa aja. Nyawa masuki ka hatinya, nyawa belah ka dadanya. Artinya kada nang pina kejam banar, kada kejam kalo. Adalah kejamnya? Kada ada. Jadi lamun didikan itu kejam mulai lagi kanak-kanak, nah, tuhanya kan anak nini kena panakutan banar. Nah, hasilnya panakutan bisa sampai mamudaratakan ka dirinya. Kucapnya baibadat kena guru ai, kada tahu lagi di kesehatan. Padahal ibadat nang digawi itu sunat, manjaga kesehatan wajib. Jadi ngarannya nang sunat digawi, nang wajib tarusak-rusak. Luput kakana kah? Luput ngarannya. Maulah sampai kah itu kan? Kada mau, sabab jalannya salah. Mautamaakan mafdul, ya kalo, mangalahakan nang fadil. Mafdul tu nang sunat, fadil nang wajib. Ni umpama kita bisi diri sendongonan nih atau bisi anak, ya kalo, jangan sampai didikan itu, takutan itu kababanyakan lawan anak, sahingga akibatnya munnya tuha kena mambahayaakan ka diri inya jua. Andai kata urang tu baibadat, ibadatnya tu kena kada tahu di diri, pahabisannya kena bapegang lawan ibadah. Bapegang lawan ibadah tu luput kada? Ada nang dahulu tadi putus asa lalu, sahingga ibadat ditinggalnya. Ada nang kadua ini, ibadat nitu gawi banar, tapi kada mangganang kasehatan awak. Kasehatan kada diganangnya. Iya nang ujar Imam Ghazali tah, sidin mangesahakan ujar guru sidin jua. Bisa ujar sidin syaitan itu khotor syaitani tah. Artinya geretek nang parasaan, tapi parasaan itu datang dari syaitan, bisa mendorong kita beribadah. Padahal syaitan di dalamnya. Buktinya itu pang disuruhnya mengerja nang mafdul, akhirnya dicegahnya nang fadil. Misalnya ujar Tunju Wahid di Karaton, babacaan maulud lawan penerangannya sampai pukul 12. Lalu guring subuhnya pukul 7. Subuh wajib kada? Nang kulalau-kulalauan ini sunat itu ja. Subuhnya nang tekalah. Jadi jar Tunju Wahid, "Assalamualaikum, 9.30 unda badahulu bulik." Guru Seman pulang. Ya kalo, Habib Jan ada, nang itu ada, semuanyaan ada, nang tukang bacanya ada sudah. Banyak dilihat di sini jam 10. Basalaman lawan Habib Jan, lawan ulun gin kada bapadah sidin. Basalaman Habib Jan, bulik sidin dusur. Banyak tuntung baca muludnya, lawan doanya bulik sidin. Nang sudara-sudara kada kawa lagi. Mun watas kena sorang guringnya telat, dipaksaakan pang. Mun sudah kaya ini, baik pria guring sekali. Nah, kapala sakit. Nang digawi sunat, kapala sakit hukumnya badosa. Sebab kada menjaga lawan kesehatan. Menjaga kesehatan hukumnya hifdzu nafsin kan, wajib kada? Nang kakaya ibadah nang banyak nih, nang menyampaiakan ke Tuhan, hamba pegang ka ibadah pulang. Kada kawa jua mun kadada contoh. Mun kadada contoh kada kawa, Rasulullah itu contoh sudah. Kita kada badapat lawan Nabi, riwayatnya ada. Riwayatnya itu kan ada nang sahih riwayatnya. Nabi Muhammad kaya ini ibadahnya, nang kaya ini guringnya, kaya ini ada semuanya, apalagi tulisannya sabaharian itu kada baubah-ubah. Kada kawa kita batuhan parasa, batuhan kira-kira, rasanya jar kira-kira, kada kawa. Contoh ada, walau kada badapat Nabi, tapi ada tulisannya. Mun pina ditakutani banar anak buah, adalah nang kawa baparak lawan sorang lagi. Bukahan keras, inya takutan, urang takutan. Padahal kuitan tu wajib kalu ditulungi, tapi karena katakutanan bajauhan inya. Lalu jadinya si anak nitu durhaka gara-gara sorang jua talalu kejam. Hatta adarra binafsihi wa ahlihi. Ya kada? Marepotakan kepada napa pulang? Ahli pulang. Bah munnya garing, siapa nang uyuh maulah haragu? Nah. Ha? Baca. Iya nang lalu, ista'inu bil ghadwati war rauha wa syai'in minad dulja. Ista'inu ay ista'inu ala qada'i hawaijikum. Syarahnya nih, hadis nitu. Amun handak tercapai segala hajat, jalannya, lurungnya, meminta lawan Tuhan tulung. Caranya minta tulung lawan Tuhan, bil ghadwah, waktunya, yaitu limbah sembahyang subuh sampai timbul matahari. War rauhah, mulai asar atawa limbah magrib sampai ka isya. Nah, wa syai'in minad dulja, sedikit waktu di akhir malam, artinya sebelum subuh sampai subuh. Entah. Wiritannya sudah diatur, Yasin, Tabarak, ya kah? Ijawa Kaatil, Wirdul Latif, Hizib Nawawi. Insya Allah waktu tu cukup aja sudah. Mun handak sumbahyang jua, qabliyah, ba'diyah, witir, tahajud, ya kalo, duha, sunat wudu, sunat taubat, sunat hajat. Hah? Supaya awak sehat, ya kalo, ahli warga ranai jua inya. Wa hadzani rajulani ma salasun, apa, mailani anil i'tidal ila tarafayil ifrat wat tafrit. Kedua-duanya orang ini condrong daripada yang betul, menuju kepada dua tepinya nang cagar tasalah haja, talingsir. Pertama, talingsir kepada ifrat, ya kah? Ya kalo? Ifrat. Labih kalo bahasa kitanya, wat tafrit. Labih jua bahasa kitanya, ya kah? Kadaduanya ni salah haja. Jaka urang nang basapeda tah, ngarannya rabah sapedanya, ini mambagi badan kada pas. Tabarat ka kanan, rabah ai inya. Nah, lalu fayahtajani ila ilajin, mahajatakan kapada pimpinan, yarudduhuma ilal i'tidal, nang pimpinan ini mengembalikan supaya stabil, semen sepel, saimbang, rata. Jangan tabarat sebelah. Fa ammal asi al maghruru al muta'anni ala Allahi ma'al i'radi anil ibadati waqtihamil ma'asi, fa adawiyatur raja'i tanqalibu sumuman muhlikatan fi haqqihi. Adapun orang-orang yang maksiat, yang tertipu, yang mencita mengharap kepada Allah, tatapi meninggalkan ibadah, bahkan semua maksiat dimasukinya, maka obat-obat harap kepada orang itu menjadi racun yang langsung membunuh fi haqqihi. Urang nang sudah kada baibadat lagi, urang kada baibadat lagi, maksiat samunyaan digawi, roja nang dimasukkan ka hatinya. Kalinya jadi obat lagi, jadi racun. Artinya tujuannya roja mintu kalo ibadat itu digawi dan jangan sampai basakit-sakit awak. Mintu ibadat digawi jangan sampai basakit-sakit awak. Kalu urang baibadat baarti urang maharap. Ba urang tak mau membaca astagfirullah baarti mau minta ampun. Amunnya kada membaca lagi artinya inya tu sudah putus asa tu sudah. Itulah. Nah, cuma membaca istighfarnya jangan nang sampai nang kada bagaguringan lagi siang malam, luput jua. Manangis saja, dimapa ujar arwah Guru Saman, mun manangis saja kada kawa sumbahyang. Imbah baca Fatihah kada tabaca lagi, manangis saja. Ingui-ingui ja pabila baca Fatihah. Nah, jadi kada kawa dirasa-rasa sarongonan leh. Kada kawa diakal-akalani sarongonan masalah ibadah nini. Musti ada contoh Rasulullah. Riwayatnya aja pang. Lamun urangnya kita kada badapat, riwayatnya aja Rasulullah ibadatnya kaya ini, makannya kaya ini, apabila lapar hanyar makan, limbahnya makan apabila kanyamanan handak aja lagi ditahani sidin, kaya itu. Mun kadada contoh, anu, handak koler makan jar. Jadi nang jadi kada makan karena koler adalah pahalanya. Kanapa nyawa jadi kena makan dulu? Unda laparakan dulu supaya kena munnya lapar gancang makan. Han. Inya kadada contoh. Amun ada contoh Rasulullah lapar dulu hanyar makan, limbahnya makan kada nang sampai kanyang. Ya kanapa nyawa jadi kena makan? Karena unda baluman lapar. Ingat nang Nabi Muhammad tu kada makan mun kada lapar dulu. Ada contoh, walau kada bisa mendapat Nabi, tapi ada tulisannya. Bak makan kanyamanan, ujar kawal, tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi. Nang menyuruh tambah ni kawal. Nabi Muhammad pabila sudah makan, kada mau pina bakanyang-kanyang, baik nurut Nabi, maaf aja waleh. Ujar kawal, mun ikam kada aku ai, nah tasarah haja. Aku ni rasa cucuk liur, nang diturutnya rasa. Ya kalo? Kita ni sudah urang nang di bawah nini, urang nang di bawah nini kan ya riwayatnya ya lagi. Mun Nabi Muhammadnya kita kada melihat, riwayatnya ya kalo. Ya kan Nabi Muhammad hilman wa rifqan. Hilman wa rifqan. Ya kan Nabi Muhammad kematian anak, berapa ikung anak sidin nang mati lagi kanak-kanak, nang lagi halus mati berapa ikung anak Nabi? Enam lah. Enam kalo, bukan anak Nabi semunyaan tujuh. Lawan Siti Khadijah enam, lawan Mariatul Qibtiyah sikung. Mati lagi anum enam ikung, sisa sikung nang sampai belakian, sampai beranak, yaitu Siti Fatimatuz Zahra. Nah, lagum ada urang kamatian anak, lalu mogok makan. Padahal sisanya ada ja lagi 11. Apang kada bacontoh Rasulullah. Kan? Ilmunya pulang, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Nang diambil Tuhan itu git inya jua, nang diunjuknya itu git inya jua. Artinya kita kada bisi anak, kada bisi cucu hakikatnya. Itu adalah miliknya Allah. Inya maunjuk, inya jua maambil. Jadi lamun nang ampunnya jua maambil, kanapa jadi nang kada ampunnya nini sarik-sarik mogok makan? Hah? Kanapa jadi maambilakan hati lawan Azrail? Sayang, sayang Azrail kada baikung nih jar. Nang membunuh anak unda. Kan ya lah. Contohnya itu pang tadi Rasulullah. Nah, Rasulullah pulang guru ai. Ada urang beperang kafir lawan Islam, menang urang Islam, urang kafir nitu ditawan. Lalu dibari makan tawanan ni nang masih bajarat ni bapasung. Ada di antara yang kena penyakit, penyakit menjalar, penyakit juzam, baras. Sikung kada nang maunya memaraki makan lawan itu. Nabi Muhammad duduk di situ, satalam makan lawan nang penyakit baras juzam itu. Artinya menyatakan bahwa penyakit itu nang kena-kena, nang luput tetap aja luput, kada bajajangkitan. Ya kalo tah? Hakikatnya di situ artinya menjaga tauhid, jangan sampai ada nang kaya itu parasaan tah. Parasaan apalagi taka muntung. Ya tah? Lawan daya tarik di situ ada pulang. Lamun nang Nabi Muhammad ni mengawali urang nang nini imung kadanya. Urang Nabi ni sudah dikenal urang hebat, mengawali urang nang itu imung kada. Nah, maimungakan urang tu kan daya tarik. Bisa masuk Islam inya atawa bubuhannya nang masuk Islam, sakurang-kurangnya bubuhannya kada maambilakan hati dulu. Itu artinya hikmahnya aja ulama-ulama memandang kenapa Nabi jadi kaya itu. Ada pulang contoh kita ini kada manamuni Rasulullah garing sudah, garing banget, garing nang salajur mati. Menangisan sahabat, ya kalo? Bilal kalo, "Shalah ya Rasulullah, shalah ya Rasulullah." Napa ujar Nabi? Kalu pang, jangan dihaur, unda garing banget, muha bangsat ini. Kada tahu adat, kada tahu adab. Nak ketulahan aja ini, nak mati kada beiman kah nyawa, mengganggu unda, kada ada suara kaya itu, kada ada. Hai Aisyah, bilangakan aja lawan sahabatku bahwa aku masygul, aku ini sibuk, itu aja. Kada bapadah garing, sibuk itu aja. Padahal garing, tapi bapadah sibuk aja. Napa artinya di situ? Arti sibuk tu napa? Artinya sidin tu redhonya dan sebagainya. Ya kalo? Hah? Kada nang mintu, kenapa kada ada nang menjangukinya? Unda ni parak mati sudah. Menghapus sama sekali. Abu Bakar mana? Cocok mintuha napa itu kadada, kaka itu kadada, kadada, kadada. Aisyah, Saudah, Hafsah, Sofiah, siapa apa kadada. Aisyah aja, anu, Aisyah aja serongonan, Khadijah kadada nah serongonan sampai menapas anu terakhir Ar-Rafiqul A'la sampai ini serongonan ja. Abu Bakar kadada, Umar kadada, nang mana hadirinya pang, Siti Khadijah kadada, mati bedulu pang. Ya kalau nang lain-lainnya mintu jua kada nang datangnya, artinya kada nang pinang bakiauan. Hah? Ya kalau batatangisan ada. Hah? Mahadang pulang tu kalau cagar gantinya siapa penentuan. Senayan meninggal, Arba ditanam, berapa hari tak? Senayan, Senayan sehari, Selasa 2 hari, Arba ya 2 hari 2 malam lah. Ya kah? Isukan Arba ditanam. Tuh, kada ada bebalsam-balsaman. Nang ditunggu nih pulang menantuakan siapa khalifah. Itu aja. Itu aja. Maambil perkataan Nabi Muhammad nang dilaksanaakan, disaksikan oleh sidin sendiri. Mana pender, mana umpat sidin menyaksiakan. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Perintah aja Abu Bakar jadi imam. Nabi Muhammadnya ada merasa ringan sedikit, digendeng oleh Fadl dan Sayyidina Ali. Umpat dimasuk di saf nitu Abu Bakar, artinya handak baundur. Apang Nabi kawa turun, handak baundur Abu Bakar, nah, si pian aja jadi imam asa kada purun nih. Nabi Muhammad maisyarat'i terus saja, artinya Nabi sempat maikut siapa? Ini nang jadi putus seluruh sahabat maakuri putusan khalifah pertama Abu Bakar Siddiq. Nah, lalu kita tahu barataan kaya ini caranya. Kenapa masih badaur-daur masalah mazhab? Masalah Abu Bakar Siddiq dimacam-macami. Apakah kita belum tahu? Atawa artinya sejarah ini memang kada tapi dibaca-bacaakan lagi? Atawakah lantaran kada ingat? Atau lantaran si pambawanya mazhab itu nang memang kada tahu? Atawa ada di dalamnya fihi ma fih, hasud dan sebagainya? Kita kada tahu. Atawa lantaran ada ta'assub misalnya, nang sebagaimana Nabi pun mengatakan, ya kalau, hah? Halakul Arab bit ta'assub. Ada hadis Nabi. Karena ta'assub di situ kebinasaannya. Kada bisa bersatu Arab kalau masih ada ta'assubnya. Asal guna nang jadi kapalanya, ujar si A. Ujar si anu pulang, mau bersatu asal guna nang jadi pemimpinnya. Selama ta'assub, ta'assub kada bakal bersatu. Napa ada iblis-iblis itu, anu, Amerika lawan Rusia? Napa ada baampiknya? Ya sudah tahu ta'assub ini penyakitnya. Di situ nang disiramnya malam siang, malam siang ta'assub itu disiramnya. Karena dipilihnya bantuan sebagai penyakitnya membuat akan ta'assub masih. Apa kada ingat lagi ke hadis Nabi itu? Nang Nabi itu memadahkan penyakit si anu nang ini. Nabi itu memang kada tahu jua, cuma Tuhan memadahkan wahyu. Tuhan memadahkan wahyunya, Nabi Muhammad memadahkan penyakitnya, rohnya urang anu nini nah. Dipadahkan ta'assub di situ, ta'assub di situ. Nabi Muhammad padahakan aja, aku masygul, aku haur, aku sibuk, kada bapadah aku garing banget, kada. Apa? Ada jua pang Nabi Muhammad baucap ta, sambil senyum, sambil senyum, "Li waqtun la yasa'uni fihi ghairu Rabbi." Aku bapadah lawan ikam barataan lah, Aku ini waktu itu ada satu waktu khusus lawan Tuhan aja aku. Artinya kada kawa nang pina didapati terus-terusan siang malam, saban malam, saban hari kada kawa. Nah, ada ya ka umpama seminggu berapa hari umpamanya nang jangan dielangi oleh siapapun, istirahat lawan Tuhan aja, istirahat manusia lawan Tuhan aja urusannya. Ada pernah jua Nabi baucap nah itu, ada li waqtun la yasa'uni fihi ghairu rabbi. Ada. Artinya sidin tu dengan senyum, kada lamun sarik lawan urang nang baelang-elang tu, kada sarik, kada. Aku haur, jar Nabi tu ja, aku haur. Kada bapadah sidin unda garing bangat, ini kadada. Bini pulang manangis-nangis malihat sidin bangkak batis. Bini manangis malihat sidin bangkak batis. Ngaran bini-bini tadi pang bisi laki nang laisa kamislihim. Nabi Muhammad hebat banar, bangkak batis. Uma, nang ngaran mamusuti apa, manangis-nangis apa. Hah? Pian istirahat aja, baranai-ranai aja pian, ujar nang bini. Ujar Nabi, aku handak sumbahyang. Pian sudah diampuni jua tadosa, kada badosa jua pian, kada parlu ah. Aku manyukuri, jar sidin. Nah, aku manyukuri, kada nang mintu tah, manyabangkak batis, datangnya nang bini. Utak ibarat tambunuh, aja kada dipikirakan cariakan napa kah, obat napa kah, kasih kanapa kah. Kadada Nabi kaya itu, kadada. Muntung Nabi nang kaya itu kadada. Kadada. Kadada lidah Nabi kaya itu, kadada. Afala akunu abdan. Jadi nang bini ini terhibur, amun mintu, pian ini garing masih kawa aja lagi, berarti pian segar aja. Jadi hati bini kada terlalu sakit memikirakan laki. Kada gampangan mun laki garing nang bini, guru. Apalagi ya, tasalah-salah ya, Pak. Jajapai. Contoh jua kalo, kaya mapa muntung sidin tah, bapadah aku haur aja, bapadah aku manyukuri. Artinya dianggap enteng aja nang batis bangkak nini. Anu minta kada handak nang ini cagar basedih-sedih mikirakan sorong. Nah, jadi kita tadi situ ada tulisannya, tapi balum urangnya kada melihat pang. Cuma rasa-rasanya limbah takesah nitu asa tabayang di hati, nang bangkaknya asa kelihatan, nang senyumnya asa kelihatan. Nah, nang sumbahyangnya tu nah asa kelihatan, rasa pina barat maangkat batis, urang bangkak batis. Asa kelihatan tah, terbayang ngarannya nitu. Jadi kita sewaktu-waktu membaca sejarah Nabi, jaka Nabi sobar dapat penyakit, Nabi penyakit ini, sidin dapat penyakit ini, kaya mapa pander sidin, nang kaya mapa pander sidin. Jaka Nabi dapat penyakit ni, kaya mapa sidin ini napanya manyamarakannya. Jaka Nabi ini sudah banyak urang nang datangan di Madinah itu, ini macam-macam beurusan, urang luar, urang dalam, nang kaya mapa suara sidin. Di antaranya, li waqtun la yasa'uni fihi ghairu rabbi. Jaka sidin tamasuk di dalam kamar solongonan, ada kalu Nabi tu. Siti Khadijah haja pun kada wani masuk, mangatuk kada wani, apalagi masuk. Apalagi Siti Fatimah dibiarakan masuk ka situ kada. Sabab Nabi ini haur lawan Tuhan. Padahal kadada riwayat Kamar Nabi itu bakunci. Andai kata Khadijah handak masuk, kawa. Andai kata Fatimah handak manunjul, kawa. Tapi toh kanapa Nabi itu kada diganggu oleh nang lainnya di dalam situ sorongona? Kadang-kadang itu kalau kita membaca sejarah Nabi, pintangan ibadahnya, pintangan sabarnya, pintangan ridhonya, pintangan artinya tawakalnya. Kadang-kadang membaca pintangan doanya, napa-napa dibaca Nabi doa. Kadang-kadang pintangan Nabi terima tamu, napa pandernya lawan tamu. Hah? Ada tamu datang, minta, ulun minta supaya masuk surga. Amalan masuk surga, nang sikap masuk surganya. Jangan banyaklah hawas. La taghdab, ujar Nabi. Itu aja, sebatik aja, handap-handap aja, la taghdab. Itu aja. Tuntung. Diulanginya pulang, ini. Maka handak minta sedikit aja, kenapa aja maulangi, handak minta tambahi kalau talah. Tapi Nabi tetap berlaku, apa pandernya asal minta sedikit, la taghdab, itu aja diulang. Napa lagi? La taghdab. Bulik inya. Kalau pang bah bulik nitu, tasinggung kada? Kalau pang tasinggung artinya, bah, unda panyarikan. Kadada. Kadada. Itu aja. Siapapun artinya, apabila sudah la taghdab, masuk surganya, kada tapi lambat dah, nah. Siapapun, kada inya nitu aja, tak ada. Siapa aja. Itu cara-cara muntung Nabi lawan tamu. Jadi kita kadang-kadang membaca Nabi itu kedatangan tamu, kaya apa muntungnya lawan tamu ini. Kata-katanya menghadapi tamu tuh napa-napa nang keluar. Mun kadada bahannya dimapa? Kira-kira, nah iya nang tadi kira-kira.